Иахьатәи ҳаиԥылара гәаартылатәи аҟазшьа амоуп, иҳәеит ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа араион ақыҭақәа рхадацәа данырԥылоз. Очамчыра араион иаҵанакуа ақыҭақәа рҟынтәи зегь реиҳа аҳәынҭқарратә программа зҽалазырхәыз ируакуп. Ҳара ҳахь иадҵаало зегь адгылара раҳҭоит, аха иаҳҭаху акоуп, шәара шәқыҭақәа рҿы инхо ауааԥсыра апроектқәа ашьҭыхра рылшо-ирылымшо збарҭоу ақыҭа хадацәа шәоуп. Ари азҵаараҿы адгылара ҳашәҭароуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны имаҷым ацхыраара ззыҟаҳҵахьоу, ирацәаҩуп уи иазыԥшу, аха агәынамӡарақәеи ацәажәарақәеи ҟамларц, ҳаидгылан аус еицаауроуп, иҳәеит аминистр. 600 проект инеиҳаны абра ақыҭанхамҩа аминистр ҳанишьҭоуп, убырҭ зегьы-зегьы 270 миллион рыхә апроектқәа ауп. Ҳара ишыжәдыруа еиԥш, абри апрограммала 270 миллион аԥара Очамчыра араион иаҳзаҭаӡом, зынӡак 672 миллион роуп апроектқәа иарбоу, 100 миллионк рыхә абас иарбоуп, абарҭ атрактор ҿыцқәа, 70, 80 миллион рҟынӡа аԥара араион иақәшәоит, абри аквота ҳасабала иҟаҳҵозар. Анаҩсан шәара нас ақыҭақәа шаҟа-шаҟа шәықәшәо анызгәаҳҭалак, уажәы қыҭак иаҳҳәап, 10, 12, 13 миллион ақәшәозар, апроектқәа ыҟоуп 20, 25 миллион рыхә. Абарҭ апроектқәа зегьы-зегь ҳаман, ҳаспециалистцәа агруппа иалахәу агруппақәа аудқәа шәара шәышҟа инеиуеит, абри шәара шәыцхыраара ҳҭахоит, шәара ишәҳәо арекомендациала ҳаргьы абри аилыхра ҟаҳҵоит. Иахьа шәгәы иҵхо азҵаарақәа зегьы аартны ҳалацәажәароуп, араҟа иаҳӡо ҳәа акгьы ыҟамзароуп, ҳара ҳхықәкы ҳанхацәа ацхыраара рыҭара, уи ашьҭахьгьы алыҵшәа абара ауп, иҳәеит Очамчыра араион ахада Алхас Кациа. Шәаргьы шәеилыскаауеит, ақыҭа зегьы ҳауаажәлароуп, аха ҳаԥхамшьаӡакәа, иахьахәҭоу иеиҳҳәароуп, иахьаҭахым мап ҳҳәароуп, нас, уа аколлегацәа ара иҳаватәоу урҭ дара профессионалтә азнеишьа рымоуп, аха шәара зегьы досу ақыҭаҿы ишәзымдыруа аӡәгьы дааӡам. Абри зыцхыраара аҳәынҭқар иҟынтәи ианҳәоу, ҳаргьы ҳахаҵгылароуп, изахәҭоу иҟынӡа инеиртә иҟаҳҵароуп, ауаҭахыра ҳаҟәыҵны. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны имаҷымкәа апроектқәа аларҵәара роуеит Кындыӷ, Кәтол, Ҷлоу, Маркәыла уҳәа ақыҭа дуқәа рҿы. Ҷлоу ақыҭа ахада иҳәеит, дара рҿы ихацыркыз апроектқәа зегьы маншәалан ишцо, ашәыр ааӡара, атехника маҷ ахархәара уҳәа. Рацәаҩуп иааиуа. Изаухьоугь даараӡагьы ирацәаҩуп, ахархәарагьы арҭоит, нас, артехника, иаша азыҳәан уи аӡәы иҭиуа егьиуа иҟаӡам, иара аус адырулароуп ашәыр еиҭарҳаз, нас, аҳәаса еиҭазҳаз дууп, амандарин еиҭазҳауа дууп. Зегьы ирҭахуп уажәы, ас анырҳәа, анрыларҳәа, атехника, уи атрактор, абри ишырҳәаз еиԥш, атрактор хәыҷы азыҳәан зегьы ирҭахуп. Иара атехникагьы аниоу, ихархәарак иоуроуп, ма ԥшык ааирыхроуп, ма ҽак ааирыхроуп. Ақыҭанхамҩа аминистр ашьҭаҵарҭаҿы имаҷымкәа еиуеиԥшым ахәшәқәа шьҭоуп, урҭ анхацәа рҟынӡа инеиртә аҟаҵара шәара ишәыдаҳҵоит. Иҟоуп хаҭала инеины изго, аха иадымҵаало рацәаҩуп, убри азы ақыҭақәа рҿы иҟазар иманшәалахон, иҳәеит Џьопуа. Уа асклад аҟны иаауеит, ашкол аҟны ишьҭоуп, даҽаџьара ишьҭоуп, ма ҳаҟны асклад аҟны ишышьҭоу инхоит, абри хәыҷык ацхыраара ҳашәҭароуп, абри анхацәа аҟны анагара азыҳәан, избанзар, ахәшә зҭахым сынтәа акәӡам, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәа ахәшә, хәшәыда иҟало хкы ҳәа егьыҟаӡам. Ақыҭақәа рхадацәа ирҳәеит, дара рахь идҵаало анхацәа зегьы ахәшәқәа шрырҭо ирцәыбжьахаз дшыҟам, аха зегьыҵәҟьа рхы ишадмырхәо. Ахәшә ҳәа шәызҿу аҷкәынцәа, шәхаҵкы сца абра ақыҭанхамҩа аиҳабыра аказын ахаангьы ҳашьҭахьҟа ҳадмырхынҳәӡац. Иаҳагьы гәык-ԥсыкала иҩуа иҳашьҭоуп, шәааи, ахәшә шәаҳҭоит, ижәга, анхацәа ирышәҭа ҳәа. Уатаԥ ақыҭа ахада Ҭенгиз Адлеиба иҳәеит, иахьа дара рқыҭа шдуум апроект зхы алазырхәоз хҭаацәарак уаарықәгәырӷьартә ишыҟоу, аха ҳара зегьы ҳаидгыланы иаанаҳкылароуп даҽаӡәы ихьӡала апрограмма аҽалархәра аус. Иҟоуп уи аҩыза афактқәагьы, иҳәеит Адлеиба. Иаҟаиҵаз иусушьа маншәалазар акәу ицхраап. Уара сынтәа саҭамыз иахьысҳәо, даже сҿиаҭа шьны ԥҭик ргәамԥхар ауп, аха иԥҳәыс лыхьӡала иҩуа, иан лыхьӡала иҩуа дааҟәымҵӡакәа есышықәса ԥшьынтә-хәынтә, уи ҳа ҳзахәаԥшӡом, ҳқыҭаҿы уи изымгац, аха иара уа иахьнеиуа ақьаадгьы аагәаҭан, иамур уи даҟәышәымхын, аха шәаанахан, измоуз инарыҭан, урҭ нас шьҭантә иааиуа, уажә абри ус иҟалоит сынтәа абри абжә са сшалацәажәо. Амни ҵыԥх изуз сынтәагьы иоуеит, сынтәа дгәаҟха иалазҵан, зыдгьыл рыцқьан иԥшу сынтәа иоуӡом. Сынтәа аарыхратә сезон азы атрактор арныҟәцаҩцәа рулафахәы шьҭыхын, гектарк азы 8800 мааҭ инацны ироулоит. Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы иҟоуп 14 трактор, зегьы рхаҭабзиара ҳаракуп узҳәаӡом. Ақыҭа ахадацәа зегьы шәааидгыланы амхы ацәаӷәара ианалаго, асиақәа шьақәыргыланы иаразнак инеицҭыҵны ирцәаӷәароуп. Аӡәаӡәала иалымҵуа усуп ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Иҳәатәуп иара убасгьы аҳәынҭқарратә тракторқәа ацәаӷәара ианҭыҵуа абылтәы дара ишыртәу. МТС ирцәаӷәоны сара ахатәы техникагьы рацәоуп цәгьала. Ахатәы техника доля нас абас процентла ишьҭухуазар, ахатәы техника ирцәаӷәогьы даара ирацәоуп, нас еиҳарак абри Очамчыра араион. Аха иара ахәԥса, абри ҳара ахә ишьақәыргыланы иҳамазааны, абри иҳаԥсахыз, абри атрактор иақәтәоу ицәаӷәо аҷкәынцәа, абарҭ зегьы ҳа ҳтәқәа роуп, абра араион иатәы роуп, рҭацәа роуп, абарҭ рулафахәуп иҳаԥсахыз. Абылтәы ахә шагхазгьы улафахәуп иҳаԥсахыз. Нас ауаҩы уи улафахәы 700 мааҭ гектарк азыҳәан ҳәа иарбаны, ари 700 мааҭ ҳәа дзыцәаӷәома? Уи икажьны иаԥырҵуеит. Анаплакаҿы 14 трактор иахьа иҭыҵыртә исымоуп авозможность. Ҭызгоит, аха иацы абраҵәҟьа Лашькьындар сыҟан, ибон, ак ԥҽит, ҽак ԥҽит, уи иҭыҵуеит ахьӡуп, иҭыҵуеит ахьӡуп, аха нас амаҭәахә аҭахуп, амыруга аҭахуп, ари зегьынтәагьы ҳалшала, ҳаиаҷышьа акакала иԥаҳшьоит, аха ари ани иҟоуп, текущий ремонт ҳәа ыҟоуп, урысшәала уҳәозар, есть капитальный ремонт ҳәа. Ани ҳнадсылан акы ҟаҳҵеит, иахьа уи уаҵәы иаҳцәыԥҽуеит, иаҳцәыбжьысуеит. Иара ус иаҵақәа абырбалқәа ракәзар, уи шҭагылазаашьа иҟоугьы уи ақыҭанхамҩа адыруеит. Ашьхымза ааӡараҿ иҟоу ауадаҩрақәа дара ачымазара шрыхьуа, урҭ рыхәышәтәразы иазгәаҭо, абна илоу абгалаџқәа анхацәа ԥырхага шырнаҭо, урҭ ршьразы иарбан усмҩаԥгатәқәа еиҿкаахо уҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан аиԥылараҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Рада Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.